Nunu, ziang ruangah so an taksa hi an dum? Ziangtin e? Ziang ruangah so an dum? Aw, malten maw? Ka lo biak sal leh ding. Sarah, kha vekin ṭong hlah aw. Asinain Nunu, an dum tuk si. Taksa dum hi a mawi zetmi a si. An dum ko nain an mawi zet, a thiangfai zet fawn. Ka lo sim ding, Sarah. An taksa an dum. Ziangahtile Pathian in anmah a sersiam hmaisa, a hmaisa bik ih a tuahmi minung cu mawi a ti zet. Curuangah thinlung thiang a neimi minung tam zet a sersiam bet. Nunu, ziang ruangah so kannih teh kan rangnak san? Nikhat cu hmuan sungah Pathian a vak rero ih taksa dum neitu nauhak nute cu amah tein a varmi cerbek thawn a lek rero a hmu. Cuih nauhak nute cun amah thawi lekpitu ding naute lemte cu a rak tuah rero. Pathian cu a kiangah a cawl ih ṭha tein a zoh. A duhnung zetmi a kut cu a varmi cerbek in a khat thluh. A taksa zatein a varmi cerbek in a khat deuh thluh. Cutikah Pathian cu a lung a kim zet. Curuangah minung dang tuah sal in a varmi rong hnih dingin thu a bawtcat ih a tuah tharmi minung cu a duhdawt zet. Curuangah a varmi rong thawn kanmah tla in sersiam. Asinain kan sunglam ahcun maw a dummi milai kan si thluh thotho. A pei lo. Rong nih mi lawng kan si a. Ziangtin an lo ko, Sarah? Kan bang rep aw thluh. Kan fale pawl ih thil an thlir dan hi nu le pawl ih mawhphurhnak tumpi a si.